أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti aprann konsernan konversion de Khalid ibn Walid, Amr ibn al-As, avek Uthman ibn Talha, رضي الله عنهم جميعا. Donk, la ki arive, Khalid ibn Walid, li ti fer enn rev. Li ti fer enn rev. Li reve, li dan enn plas, koumadir, dezer. Apre sa, li pe ale bouze, li pe al dan enn lot plas ki, koumadir, ena verdir, et cetera. Letan li ti zwenn Abu Bakr Siddiq رضي الله عنه, sa period ki Rasoul sallam ti dan Makka, Umratul Qada, li demann Abu Bakr Siddiq konsernan so interpretasion. Abu Bakr Siddiq dir li koumsa, seki to pou konverti a Lislam. Mintnan, Khalid, li, kouma nou dir, li ti zeni militer Quraysh. Mintnan, la, li pou shifte, li pou vinn zeni militer mizilman. Amr ibn As, kouma nou dir, li ti enn gran politisien e li ti portparol Quraysh. Savedir, sa si Quraysh, li perdi. Savedir, la, nou trouv, savedir, so manpower, so bann assets ki li ti ena, tousala li ale. La, nou trouv ki Quraysh finn afebli net, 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 net. Koumadir, lapli, boukou de so bann sef, de so bann anbasader, de so bann delege, so bann politisien, so bann sef larme, boukou finn konverti. E Khalid, li, avan li fer hijra, li ti zwenn Ikrima ibn Abi Jahal, kouma nou ti mansione, e osi li ti zwenn Umayya bin Khalaf, so garson. Toulede zot dir koumsa, si fale, nou mem dernie dimoun pou konverti. Si fale, nou mem dernie dimoun ki pou konverti a Lislam. Ouswa ena ki finn dir li koumsa, mem si tou dimoun konverti, nou pa pou konverti, nou. Nou pa pou rant mizilman. Me selman la, nou dir ki, nou ti explike ki Khalid ti ena enn problem aswar dan lakaz Ikrima. Apre sa, Khalid finn ale. Mintnan, ki bann leson ki nou tire dan Umratul Qada? Donk, nou ti dir, kan nou ti koz konsernan Amr ibn As, nou ti explike kouma li ti al kot Najashi laba dan Abisini, li ti anvi, on va dir, prepar enn terin pou li ale, pou li avek enn lekip, zot al res laba. Si an ka Quraysh gagne, zot pou retourne, si an ka Quraysh perdi, sa zot pou res anba lotorite Najashi. E nou ti dir ki Najashi, li ti enn bon kamarad avek Amr ibn As, parski depi lontan, li fer biznes laba, li ti amenn lapo, li donn li kado, et cetera. Savedir, zot ti ena extra bon relasion. Me selman, li montre nou enn lot zafer. Nou konn, semenn pase, kan nou ti dir, se nou ti dir ki Najashi ti ankoler avek li, kan li finn dir koumsa, donn mwa Amr ibn Umayya al-Umri. Mo fer enn duel avek li, ti enn proteksion. Ki li fer, li fer koumsa, Najashi finn tap so lene mem. Donk, sa li montre nou enn, seki lamour ki Najashi li ena pou, premie, Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, pou din Allah subhanahu wa ta'ala e pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir sa, li travers lor tou. E enn lot zafer ki ti extraordiner, seki enn, kouma nou dir, se enn tabiri, li finn konverti enn sahaba. Savedir, Amr ibn As, li finn retourn Madina, li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Najashi, li zame li finn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa, se enn zafer extraordiner. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer namaz janaza, kouma dir, li rod pou Najashi par devan kan li finn fer wafat. Me selman, li pa enn lalwa zeneral dan din, donk ena boukou bann lopinion lor la. Enn parmi bann lopinion, seki zot dir koumsa, par exanp, enn dimoun ki finn fer boukou pou din Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, kouma enn gran sef deta kouma Najashi, et cetera. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer Khalid isi, enn lot leson ki nou tire ladan. Khalid, li, sak fwa, kan li finn lager kont mizilman, li dir, a linteryer de mwa, mo ti panse ki, kouma dir, mo pa dan bon kote. Savedir, mo dan move kote. Me selman, on va dir, kouma dir, zot avegleman, ti zot larogans ki zot ti ena, et cetera. Sa lepok la, on va dir, ti ena le desi lor zot, zot avegleman. Me selman, li ti ena sa a linteryer toultan, li dir, savedir lager Uhud, kan li ti lager, savedir li ti responsab enn brans de larme, dan lager Khandak, li ti pran enn ti group dimoun, savedir ki kot, kouma dir, li finn resi penetre, desann dan kanal, remont lao, li pe esey, on va dir, penetre larme mizilman, me selman sa, lekip ki finn anvlop avek la, ti ena Omar radiallahu anhu, et cetera. Li dir, la, si kontign pou persiste, pa, pa trouv lamor, li finn prefer pran retre. Donk, e apre sa, savedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini travers kot Khalid, nou ti dir ki bann Quraysh, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vini pou Umratul Qada, bann la finn mete, koumadir, kom enn baryer pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou bizin travers avek li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir kan dan Hudaybiya, ki li finn fer, Rasoul sallam inn divert li. Li finn pran enn 20 dimoun, ti dir ki bann la pe takin, takin, zwe, zwe avek li. Fer li krwar ki va dir bann la pe rod vini, pe rod traverse. Savedir letan li pe preokipe avek bann la, Rasoul sallam finn divert attention. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aret a Hudaybiya. Donk, Khalid bin Walid dir koumsa, ti ariv enn ler, savedir li, li finn pran enn group dimoun pou ale. Li pe atann moman propis pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer Salatul Khawf. Ki li finn fer, li finn met enn parti bann sahaba pou veye letan li pe fer namaz, li gard bann sahaba, kan zot inn fini, zot inn veye. Khalid, li dir li, li dir koumsa, dan mo leker, mo pe dir koumsa, sa dimoun la, li bizin enn profet, e li pe bizin proteze par Allah subhanahu wa ta'ala. Donk la, ki arive, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir so enn an apre sa, Hudaybiya, kan ti ena fete Hudaybiya, enn an apre, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fek vinn fer Umratul Qada, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti avoy enn mesaz avek Khalid, li dir koumsa, enn dimoun intelizan kouma twa, se to pa kapav ignor Lislam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer li konpran enn lot zafer osi, se ki sa mem stati, sa mem plas, sa mem valer, sa mem verti ki to deza ena dan Quraysh, kan to pou vinn dan Lislam, nou osi nou pou donn twa verti parey. Savedir nou pa pou fer twa, va dir, kouma nou dir, enn second grade citizen. Savedir enn dimoun deziem grad, nou pa pou fer twa vinn koumsa, efektivman, nou pou trouv ki, par devan, Khalid li vinn pli gran zeneral larme de Lislam. Donk, savedir, Lislam, li pa dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer li konpran ki li pa pou pran sa drwa la. E enn lot zafer, seki extraordiner, se ki sa mem kiksoz ki ena, selon bann istorien, ena sertin istorien dir koumsa, sa mem ti, kouma dir, dernie baryer pou Khalid, pou li aksepte Lislam. Sa mem ti dernie baryer pou Khalid, radiallahu anhu, pou li aksepte Lislam, savedir li pe kalkile, be, si mo pou vinn mizilman osi, ki mo pou vini? Donk, parey kouma Abu Sufyan, kouma nou pou fer par devan, dan Makka, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma sa li ki, kan li finn perdi tou, li finn perdi lotorite lor Quraysh, li finn perdi so sipremasi dan Makka, li finn perdi tou lotorite, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konforte, finn donn li bann kiksoz ki pou insit li pou vinn ver Lislam. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma, celui qui rentre dans la case Abu Sufyan, zot pran sekirite. Selwi ki res dan zot prop lakaz, zot pran sekirite. Kouma dir, li donn li an valer, donn li so di ki li merite. Donk, trwaziem leson ki nou tire ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan ninport ki sitiasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete, se ki zame li negliz seki nou apel sa laspe ki nou apel dawa. Nou trouv ki, savedir komansman li fer dawa an kasiet, apre sa, ninport kalite persekision ki li ti ena, li kontign fer dawa. Nou pou trouv dan Makka, kan ti ena, kouma nou dir, enn persekision extraordiner. Savedir, pli gran persekision ki ti ena, se dan sa faz de Makka. Dan Madina, zot deza, dawa li open aster. Savedir, zot mem ki pe diriz Leta, et cetera. Me selman, mem sa osi, Rasoul sallam, dan sa period Makka la, Rasoul sallam, li fer dawa, mem dan lepok bann la ti anpes li fer dawa, li fer dawa. Dan linterval Hajj, Rasoul sallam finn desann. Mem ti ena anbargo, Rasoul sallam finn desann, finn fer dawa. Apre sa, kan Rasoul sallam finn vinn dan Madina, nou trouv ki napena enn plas ki li finn ale, ki li finn invit dimoun ver Lislam, ver Allah subhanahu wa ta'ala, ver kalima la ilaha illallah. Savedir, mem kan li finn vinn dan Makka, bann ki li ti pe zwenn, savedir, parey kouma li finn anvway mesaz a Khalid ibn Walid, se li finn, mem, savedir, dan sa moman la, dan sa sitiasion la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn les sa oportinite la ale pou li invit enn dimoun ver kalima la ilaha illallah. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe kit Makka, li pe ale, kan zot ti pe retourne depi Umratul Qada, ti ena Hamza radiallahu anhu, so tifi. Hamza, li finn fini mor li, plizier lane dan lager, trwaziem lane dan lager Uhud. La nou apepre setiem lane oubien witiem lane. Donk, savedir finn gagn omwin kat lane ki Hamza finn fini mor. Li ti ena enn tifi ki ti apel Umara radiallahu anha. Donk, tifi, li bon nou kone ki zot stati ti ete avan Lislam dan lepok jahiliya, pou nou kapav fer sa kontras la. Sa va dir bien, kouma zot pa ti ena valer, kouma Lislam finn donn zot valer. Premie zafer, se ki kan enn tifi finn mor, Kan, sorry, kan li finn dine, bann la ti pe kontan, zot figir sanze, zot figir, on va dire, grief, detres, pa kontan, gete avek koler. Enn zafer extraordiner. Pourtan, zot mama inn met zot o mond, zot ena zot mama ki finn get zot, zot mem, sa nou pe koz pou ninport kisannla. Donk, zot pa ti kontan. Zot ti kontan gagn bann garson pou ale lager. Sa, avan Islam, lepok jahiliya. Deziem, bann Arab ti pe marye 10, 12, 15, ziska 20 madam zot ti ena. Trwaziem, se ki Lislam, savedir kan enn madam so misie mor, li pa ti gagn drwa a leritaz. Kot mem parfwa, ena bann ka kot ena, on va dire, sipa so frer pran madam la, vinn pou li, ouswa sipa, be, enn misie ki vedir ki vini, madam la vinn pou enn misie, kouma dir, pros dan lafami la, kan so misie finn mor. Me selman avek larive de Lislam, tou sa finn aboli. Okontrer, savedir nou ki donn drwa madam. Savedir enn misie sort 15, 20 madam, tou sa la, maximum ki ou kapav marye kat, sa, si ou deklare lazistis. Lot zafer, se ki Lislam inn donn madam so drwa leritaz. Savedir, enn madam, li pa, on va dire, res, kouma dir, ki li pa erite. Donk, dan jahiliya, li ti koumsa. E enn zanfan aster, Lislam, li finn donn verti. Savedir, kot zanfan enn tifi, plis ki enn garson. Savedir, donk, kote faraid, kote la, kalite, me, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn boukou bann, ki ena sipa trwa tifi, li grandi li, ziska li marye li, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn plas dan paradi. Rasoul mansionn tifi. Donk, savedir, Lislam finn donn boukou verti. Donk, la, so papa finn mor. Ki ete? Enn yatim. Li pena papa. E li ti dan Makka, savedir, li ti sou lanpriz bann moushrik. E li, li konverti, li finn aksepte Lislam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ale, ki li dir, ya ammi, ya ammi. O mo tchatcha, o mo tchatcha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam letan vire pe get li, ti ena so bann sahaba ansam avek li. La, nou pou trouv enn zafer extraordiner, savedir, Lislam, kouma finn ena lefe lor bann sahaba, kouma kan iman finn koul dan zot leker, kouma sa finn sanz zot leker. Nou pou trouv ki enn zafer extraordiner, se ki nou ena paryaz avek bann sahaba pou pran sa tifi la aster. Lontan, on va dire, kouma dir, sa tifi sa, nou pa kontan li, on va dire, li pa pou zot, kouma dir, li pa pou benefisie nou, li pou marye, li pou ale. Me Lislam pa'nn get li koumsa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki kafalatul yatim, savedir, selwi ki get enn zanfan, enn yatim, li pran li lor so responsabilite, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, li pou koumsa avek mwa dan paradi. Donk, la ki arive, nou pou trouv ki Ali radiyallahu anhu, li dir avek Fatima. Li dir avek Fatima, savedir, mazine, Ali radiyallahu anhu, Hamza ki ete pou li, se so tchatcha. Hamza, se so tchatcha, sa tifi la, se so kouzinn, so prop kouzinn. Donk, li dir avek Fatima radiyallahu anha, pran tifi la, tifi, savedir, to tchatcha, sa, li, so tchatcha. Apre sa, Ali, so frer, li, Jafar ibn Abi Talib, li, li dir koumsa, li pe dir avek so madam, li, li dir, sa se mo tchatcha, mo tchatcha, so tifi. Apre, e li dir osi, sa li tom enn nies ankor pou li isi parey, e li dir, mo madam, sa tifi la so kala. Savedir, Jafar so madam, so madam so ser aster, avek Hamza so madam, savedir de ser. Apre sa, nou ena Zaid, Zaid ibn Harith, ki Zaid dir koumsa, se mo tchatcha so tifi la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, li finn pran tifi la, li finn donn a Jafar. Li finn pran tifi la, li finn donn a Jafar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn hadith la, li dir koumsa, kan a labsans d'enn mama, se enn mama, enn kala, li pran plas enn mama. A labsans enn mama, se sa kala la ki ena pli drwa pou pran plas mama la. Savedir la, nou trouv enn zafer ki Lislam finn donn valer plis, savedir mama la, so ser. Savedir, mem si, va dir, sipa li ti ena so poupou, so papa, so frer, tousala, non, li pran mama la, kala la, li pran presedans lor zot tou. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la finn pran li, li finn donn li. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zafer extraordiner, se ki li fer. Ki li dir? Li dir avek Ali radiyallahu anhu, to depouy mwa e mwa mo depouy twa. Donk, ki vedir sa, to depouy mwa, mwa mo depouy twa? Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena plizier relasion familial avek Ali radiyallahu anhu. Enn, Ali radiyallahu anhu, li deza enn kouzin avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, li finn marye avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tifi. Trwaziem, Ali radiyallahu anhu ti, kouma dir, enn garson adoptif avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe explik li tou sa bann relasion familial ki li ti ena avek li la. Donk, savedir la, Rasoul, kouma dir, finn apez li, finn konsol li. Li dir avek Jafar, li dir koumsa, twa to dimoun ki pli resanble mwa. Savedir an term fizionomi. Donk, ti ena kelke bann sahaba ki ti resanble Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena Jafar, ti ena Ali ibn Abi Talib. Parski pou koumanse, bann la, va dir, zot vinn dan mem tribi, get kouma, bann la zot mem dada. Savedir kouma Jafar, kouma Ali radiyallahu anhu, et cetera. Zot bien resanble Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma ena Hassan, kouma ena Hussein. Ena ankor bann lezot sahaba ki mansione dan hadith oubien mem dan listwar. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn de verti, de verti extraordiner ki li gagne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to resanble mwa plis dan fizionomi ek dan karakter. Sa fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tourn avek ver Zaid. Li dir, Zaid, twa, to nou frer e nou esklav lib. Donk, la, li bon nou konprann zafer aster. Zaid, li, ki li ti ete, li? Zaid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer muakhat ant li avek Hamza. Savedir sa Islamic bond, Islamic brotherhood ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti etabli la, li finn met sa ant Zaid avek Hamza. Akoz samem ki Zaid pe dir koumsa, Zaid ki dir, li dir koumsa, se mo tata so frer. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li avek Hamza. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti tipti, ti ena enn madam ki ti alet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li ti alet osi Hamza. Donk, ena la dan din ki nou apel radara. Radara vedir, savedir sa dimoun la, li vinn pros avek twa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, apre sa, savedir, enn madam, li, kan li pou pran enn zanfan aster, li pa pou kapav pran li par li si li marye. Savedir li pou bizin so misie so permision. Li pou bizin so misie so permision pou li kapav get sa zanfan la. Savedir, mem si ena, kouma nou dir, so poupou ki ti lamem, savedir Safiya bint Abdul Muttalib, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn donn li a Safiya, li finn donn li a so ka la. Mintnan, zordi nou pou get aster enn introdiksion de seki nou apel lager Mouta. Se sa lot gran evennman ki ena avek nou dan sira Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Mouta ki ete sa, savedir la, nou ariv aster dan 8em lane apre Hijra. Savedir, la nou res, savedir nou ena 9em lane, 10em lane pou, dan 2 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer wafat. Donk, dan lager Mouta ki ete sa, se enn lavil ki trouv dan Sham. Enn lavil ki trouv dan Sham. Pli presizeman, li trouv dan Jordani. Li pre avek, li ase pre avek Masjid Al-Aqsa. Donk, zordi nou Gaza. Kifer finn ena lager? Kifer finn ena sa lager la? E lager Mouta li, li enn lager enn tipe apar, vi ki se premie lager ofisiel ant bann mizilman avek Romin. Se premie lager ofisiel ant mizilman avek bann Romin. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti avoy enn dimoun ki ti apel, enn sahaba ki ti apel Al-Harith ibn Umair Al-Asdi. Al-Harith ibn Umair radiyallahu anhu, Rasoul sallam finn donn li enn let pou li ale, pou li al kit a gouverner Sham dan Bosra. Sa pou parey kouma Rasoul sallam ti fer explike bann let ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvoy a plizier bann gouverner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn avoy sa sahaba la pou al kit sa let la. Mintnan, an semin, kan li finn ariv dan Sham laba, ti ena enn dimoun ki ti apel Shurahbil ibn Amr al-Ghassani. Ki li finn fer, kan li finn koz avek li, li finn pran ransegnman avek li, li kaptir li. Li kaptir li, li aras li, li bat li, li tortir li. Apre ki li finn fer, li touy li. Savedir, ki swa depi lontan, oubien mem aster la, nou ena seki nou apel bann konvansion. Nou ena seki nou apel bann lalwa internasional. Parmi bann lalwa internasional ki zot tou zot sipoze respekte, se ki enn anbasader, to pa touy li. Ninport ki ete, ki kalite lennmite to ena avek li, parski li pe zis amenn enn mesaz li. Donk la ki li finn fer, kouma nou dir la, li finn bril enn protokol internasional. Premie. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sa sahaba la, li ti enn anbasader, li ti enn mesaze de mesaze d'Allah. Mesaze de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki zot finn touye. Sa enn. Deziem aster. Deziem rezon, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avoy enn group bann sahaba, 14 dimoun anviron, pou fer dawa. Touzour dan Sham ankor parey. Mintnan, ki finn arive, laba, ti ena enn dimoun, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met amir parmi bann sahaba dan sa 14 dimoun la, se Amr ibn Kalb al-Ghifari. Donk, bann la zot pe ale, pou ale fer dawa. Ti ena enn group dimoun ki apel Abu Shamr al-Ghassani, ki li finn, toulekat, li anserkle zot, li avek so tribi. Parey, li finn anserkle sa 14 sahaba la, li finn touy zot tou. Sa 14 sahaba mor. Savedir avek enn avan fer 15. Donk, letan zot pe touy sa 14 la, zis zot sef, kan bann la zot pe koste avek zot amir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mete, li'nn bien blese, me selman li'nn resi sove, li'nn resi retourn Madina e inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki sitiasion ki finn arive. Donk, sa lager la, savedir, se enn warning pou bann Ghassani e osi pou, savedir bann la zot ti anba Lanpir Romin. Nou ti dir ki Lanpir Romin, li, parfwa, zot ti ena zot amir, zot ti ena zot sef, zot ti ena zot gouverner. Me selman gouverner la, ki ti pe fer, li ti pe swiv Lanpir Romin. Savedir souvan kan Lanperer Romin ena enn problem pou, donk nou redir, rezo, ena enn problem rezo. Donk nou redir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avoy sa 14 dimoun la dan Sham, bann la finn anserkle zot, bann la finn touy zot. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti fer li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li anvi, va dir, donn bann la enn warning. Met terer enn tipe dan zot leker, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan, li pe donn, kouma nou dir, li avoy enn mesaz for a Lanperer Romin, ki, savedir, bann mizilman pa panse ki, va dir, bann la fer, zot per pou lager, to pou kapav fer domine, to pou kapav touy zot bann dimoun, et cetera. Donk, la, akoz sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lev enn larme. Mintnan, sa trwaziem rezon. Katriem rezon, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti anvi montre osi ki Lislam, se pa, va dir, li pou zis dan Larabi. Donk, nou ti dir tou bann profet, zot ti vinn zis avek zot pep. Savedir, zot ti fer dawa zis avek zot pep. Me selman, Lislam, li finn vini pou, kouma dir, internasional. Savedir, pou lemond antie net, li, se enn din iniversel. Mintnan, enn lot rezon ankor, bann kretien. Bann kretien dan Sham, aster, seki nou apel bann Ghassanid. Donk, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti avoy zot let, zot ti bien an koler, zot ti dir koumsa ki nou pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot pe prepare pou vini pou desann, pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe gagn mesaz ki bann la pou desann pou atak li, ki ti pe fer, li ti pe fini prepar enn konvwa avan ki bann la desann vinn atak li, li fini sorti ale, li al atak zot. Donk, bann la zot ki zot inn fer aster? Nimero 1, zot ti pe persekit tou bann Arab ki ti ena dan Sham, ki finn aksepte Lislam, sa enn. Deziem, ti ena enn parmi zot bann gouverner dan enn sertenn landrwa, ki finn konverti, ki finn aksepte Lislam. Zot inn touy li osi, deziem. Trwaziem, kan bann sahaba, zot ti pe monte ver Sham, pou zot al fer komers, ki zot ti pe fer? Zot ti pe atak bann la, si parey, savedir atak bann la, kokin bann la, zot bann prodwi ki, swa ki zot ti pe amene, oubien kan zot fini fer komers dan Sham. Aster, lot kiksoz ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk tou sa bann zafer ki zot finn fer la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, kouma dir, li finn bizin pran aksion militer. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer aster, distans ki ena ant Madina avek laba Mouta, savedir Zordani, ant Madina, Zordani, se plis ki 700, 800 kilomet sa. Savedir, enn, bann la mazine zot pou fer traze la, swa apie oubien a seval, oubien lor samo, li enn long traze, bizin preparasion, pou bizin zarm, pou bizin provizion, et cetera. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, savedir, li finn fer lapel avek bann sahaba, pou ki zot zwenn sa expedision la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kantite sahaba ki finn fer reponn lapel mintnan, se anviron 3000, enn tipe plis ki 3000, bann sahaba, radiyallahu anhum jami'an. Donk, la, li montre nou enn zafer. Nou get lager Badr. Lager Badr, ti ena anviron 313. Savedir la, nou ena lao 3000 sahaba, savedir zis dan Madina ek so alantour nou pe koze la. Savedir, li montre nou, savedir ki kantite mizilman finn grandi an kelke lane tousel ki Lislam finn vinn dan Madina, kouma Lislam li pe epanwir, kouma Lislam li pe evolie, kouma dimoun, savedir pe integre a Lislam. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn met amir larme, Zaid ibn al-Haritha. E nou trouv sel expedision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met enn amir, li dir si sa la mor, lot la pran, si sa la mor, lot la pran. Savedir li finn met Zaid ibn al-Haritha kom amir. Li dir, si Zaid ibn al-Haritha fer wafat, savedir Jafar ibn Abi Talib, li pou vinn amir. E si arive Jafar ibn Abi Talib fer wafat, se Abdullah ibn Abi Rawaha, radiyallahu anhum jami', ki pou vinn amir larme. E si arive Abdullah ibn Abi Rawaha si mor, zot swazir enn amir parmi zot. Mintnan, nouvel la inn fani dan Madina. Enn Zwif, li, li finn tann sa. Li vini, li vini avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Abal Qasim." Oh, donk, Abal Qasim, se kounya de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li koumsa, "Nou pena okenn profet ki finn mansionn nom enn dimoun dan Tawrat kan pe al fer enn expedision koumsa, exsepte ki dimoun la li mor." Li dir aster, li dir avek Abdullah ibn Abi Rawaha, li dir koumsa, "Si vremem Muhammad li enn profet, to pou mor." Savedir, pou zot, se bann kiksoz ki zot ti ena dan zot liv. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li aster, ki li finn fer, li finn akonpagn larme ziska enn plas ki va dir, apel Thaniyatul Wada, zot ti abitie akonpagn dimoun, li koumadir enn kolinn koumsa la. Savedir kan bann dimoun pe vwayaze, karavann pe sorti, larme pe ale, savedir to pou sorti enn tigit avek li, to akonpagn li depi enn bout andeor Madina. Lerla kan to ariv sa plas la, parey kouma, par exanp, nou dir enn dimoun pe ale, nou pou akonpagn li ziska airport. Apre sa, ziska airport, nou pou aret la mem, nou pa pou al ar li, nou pa pou pran avion, nanye. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ariv ziska sa plas la avek bann la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Li finn kit bann la, li finn donn bann la bann konsey. Nou get enn ti moman ki konsey ki li finn donn li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn Zaid enn pavion blan, savedir pavion kalima, la ilaha illallah. Mintnan, ti ena enn sahaba ki li, li finn delay, li finn fer retar. Sa zour la, se ti enn vandredi. Vandredi matin, larme finn sorti boner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv sa sahaba la dan masjid, savedir pe fer Jumma. Kan apre Jumma, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "To pa ti anrezistre pou ale pou al dan expedision, ki to pe fer la?" Sahaba dir koumsa, "Ya Rasoul-Allah, mo ti anvi, va dir, fer enn dernie Jumma avek ou. Apre, va dir, mo pou ale vit vit, va dir, larme la, ena bann plas ki li pou ale, li pou arete, tel plas li pou ale, li pou arete." Savedir, si enn dimoun li ale li tousel, savedir vit vit, dan enn fason li kapav catch up avek larme la. Dir koumsa, "Kouma Jumma fini, mo pou ale, mo pou ale, mo pou zwenn bann la." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Si to ti depans tou seki ena dan dunya, to pa ti pou gagn sa rekonpans ki sa ti kelke ler-d-tan ki to finn perdi, savedir pran depi gramatin pou vinn ziska Jumma." Malgre ki li finn fer enn zafer extraordiner, seki li finn fer, se li finn fer Jumma avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dir koumsa, mem sa osi, se sa aksion jihad la, li ena sorti dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, li ena plis valer. Donk la, apre sa, ti ena enn Zwif ankor ti get Oussama bin Zaid. Savedir, avan li ale, li dir li mem zafer, se ki dan nou liv finn mansione ki napa enn profet ki li mansionn enn dimoun ki, exsepte li pou mor. Zaid, tann Zaid so repons. Li dir koumsa, "Ashhadu annahu nabiyyun sadiqun barrun." Li dir, "Mo temwagne ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn profet, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn dimoun ki veridik, ki li koz laverite, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn bon dimoun, li enn dimoun ki pie, li enn dimoun ki drwat." Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan ti pe akonpagn larme, zis avan li kit larme, touletan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so prinsip, savedir li ti kontan fer bann mouarada, bann nasiha, bann rapel, bann konsey. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou get enn de bann konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn bann la. Donk, li dir bann la koumsa, "Ughzu bismillah fi sabilillah man kafara billah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ale al lager, savedir kont bann kafir, lor nom Allah subhanahu wa ta'ala, fi sabilillah, dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, man kafara billah, kont bann ki finn rezet din Allah subhanahu wa ta'ala. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "La taghduru wa la tughayyiru." Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, napa trise, napa arnak personn, napa kasiet bitin de ger, napa kokin nanye depi dan bitin dipin de ger, napa, savedir, kan zot pe ale, zot pe al lager, sa dan enn fason pou pa fer domine avek dimoun, pa exploit dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Wa la taqtulu walidan, wa la imra'atan, wa la kabiran faniyan." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, napa atak osi kan zot pe lager, ni enn zanfan, pa touy enn zanfan. Savedir enn zanfan ki inosan, napa touy enn madam, enn madam ki inosan, napa touy enn vie dimoun, enn vie dimoun ki inosan. ولا منعزلا بصومعة. E dir koumsa to pou trouve ena bann pret aster ki zot pa pou lager kont twa, zot pa pou fer ostilite, vedir kont bann mizilman. Kan to pou vini, sipa to pe lager, to pou trouv zot, vedir rant dan zot legliz, zot ranferm zot net alinteryer. Savedir sa bann la osi, pa montre zot ostilite, pa ale, kouma dir, pa al touy zot, pa al kraz zot legliz, pa al ouver zot monaster, et cetera. Savedir, la, li montre nou, malgre nou an lager avek enn lezot pei, enn lezot relizion, et cetera, li montre nou, savedir enn form de respe. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ولا تقطعوا نخلا ولا شجرة ولا تهدموا بناء. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kan zot pe ale osi, napa koup enn pie, napa koup enn palmie, savedir enn pie tam. Napa koup enn pie e napa kraz, kan kapav, savedir napa kraz okenn batiman. E nou kone selman dan lager Khaybar, selman bann la zot ti koup pie. Savedir si leka neseser, leka, stratezi lager, parfwa dimann pou fer li koumsa, to kapav fer li. Donk, apre sa, kouma dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ale e li finn soumet zot, li finn dir zot seki nou apel farewell, savedir li finn kit zot lamem. Mintnan, Abdullah ibn Abi Rawaha, li koumans plore, plore, plore. Donk, zot tou zot sirpri, kifer Abdullah ibn Abi Rawaha pe plore koumsa. Donk, Abdullah ibn Abi Rawaha dir koumsa, mo pa pe plore akoz dunya. Mo pa pe plore akoz dunya, oubien so bann zwisans ki ena. Me selman, mo pa kone kot mo pou ale. Li mansionn ayat Koran kot Allah Taala dir koumsa, وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Li mansionn ayat Koran ki trouv dan soura Maryam. Soura Maryam, ayat 71, kot Allah Taala dir koumsa, napena enn parmi zot, exsepte ki li pou bizin travers odesi de lanfer. Napena enn parmi zot, exsepte ki li pou bizin travers lor lanfer, savedir seki pa pou resi travers lanfer, ki pa pou exsepte li pou tom dan lanfer, seki pa resi traverse. E sa, se enn dekre depi Allah Subhanahu wa Taala ki li bizin et akonpli. Savedir napena enn, kan nou dir enn dekre Allah Subhanahu wa Taala, enn pwin dan akida, se ki kan Allah Taala li finn, ena bann dekre ki Allah Taala li finn dekrete ki li irreversible. Ki vedir ki sa li pa pou kapav sanze, li finn fini estanpe sa. Savedir Allah Taala, avan li kre insan, avan li kre lakreasion, Allah Taala ena bann lalwa ki li finn formile. Donk, enn parmi bann lalwa ki Allah Subhanahu wa Taala finn formile, se sa bann lalwa ki kan kikenn kan li pou travers lor lanfer. Tou dimoun pou bizin travers lor lanfer, savedir li pou enn tes, li pou enn eprev ki pou ena pou nou zour Qiyama. Donk la, aster, savedir la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit bann la, la, bann la zot finn ale, ziska, savedir, ena bann plas ki zot pou arete, apre sa, ziska ki zot pou ariv dan Sham. Mintnan, kan zot finn ariv dan Sham, bann mizilman, zot finn kanp enn landrwa ki apel Ma'an. Zot finn gagn nouvel ki bann la, savedir bann Ghassanid, bann la zot konn zot deza ena 100 000 dimoun. Mintnan, bann la zot, kan zot tann dir mizilman pe mobiliz enn gran larme pou vinn lager kont zot, ki zot finn fer zot? Zot finn demann a lanperer romin led. Savedir nou ti dir ki bann la zot gouverner ti deza anba lanpir romin. Donk la, ki'nn arive, Heraclius finn deploy, avoy enn batch, enn konvwa. Seki ete, li finn anvoy anviron 100 000 dimoun. E Heraclius, li selman, li bon ki nou kone ki li, vedir personelman, zame, vedir li finn vinn fer konfrontasion avek bann mizilman, savedir li finn lager tet a tet. Touletan, savedir li, la, par exanp, ki li finn fer, li finn anvoy enn gro larme mem ki pou asiste bann la, kouma dir, dan fason pou fini lislam mem net. E la nou trouv, nou ti dir ki parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti retourn li let, li ti dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, ki sertennman mo finn amenn iman, mo krwar dan to mesaz, me selman akoz mo pep, mo pa pou kapav aksepte. Donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti dir, li dir, "Kadhaba aduwallah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti tret li, enn, li enn manter, ek deziem, ki li enn kafir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti tret li kom enn kafir. E la, enn pwin dan akida ankor ki nou aprann. Se ki enn dimoun, souvan nou trouv dimoun zordi dir koumsa, to kone, mwa mizilman, mwa mo krwar. Donk, zis seki to dir to krwar dan to leker, to pa pratik din la, to pa amenn so bann arkanul iman, to pa pratik so bann arkanul iman, to pa pratik so bann arkanul Islam, so bann pilie ki ena dan iman, so bann fondamantal ki ena dan iman, so bann fondamantal ki ena dan Lislam, malgre ki to krwar, to krwar ki ena enn Allah, to krwar dan profet la, me sa to pa pe pratik li la, to pa enn mizilman. E la, li bon nou konpran sa konsep la. E mintnan, get so aksion ki li finn fer, se li finn avoy enn larme kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, la, valer aktiel, bannla, zot larme total, se 200 000 dimoun. 200 000 dimoun. Mintnan, bann sahaba, zot ti pe expect ki zot pou ale, zot pa expect pou ale lager kont larme romin. Donk la, tou bann done sanze la. Parski ki fer, larme romin, se parmi bann larme pli for, ti ena de larme pli for ki ena dan lemond. E toultan, on va dir, sakenn son tour, de kouma nou dir, dan enn fason, ti pe gagne. Donk, parfwa, bann Romin, zot ti pe gagne, e parfwa, bann so osi, zot ti pe gagne. Parfwa, bann Pers, zot ti pe gagne. Sa, toule ti pli for ki ena, e nou pou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann Romin, zot, kan zot perdi, zot kapav mont enn larme vit vit, bann karakteristik ki zot ena, bann bon karakteristik ki zot ena, zot kapav mont enn larme vit vit, zot vini, zot vinn atak twa, zot gagne, zot fer viktwar, apre ki zot finn fer defet. Donk, sa enn bon karakteristik ki zot ena, sa enn. Deziem, se ki bannla zot, savedir, zot ena enn listwar, pre lao 1000 bann ane lager. Savedir kont bann Pers, kont bann lezot, kont bann faraon Lezip, et cetera. Savedir, zot ti ena literature osi. Savedir, literature, savedir, zot bann zafer ti ena tadwin, ti pe record. Savedir, ki bann lager ki zot finn lager, komie dimoun ti ena, ki stratezi militer ki zot finn servi. Savedir, zot ti ena enn lekol militer profesionel. Mintnan, an term zarm, an term dimoun, an term, savedir training. Donk, tou sa bann zafer la, zot ti boukou, boukou pli siperyer ki bann mizilman. E bannla zot, kan zot pe vini, bann mizilman dan leta zot sikolozi, kan zot pe vini, se zot pe fer fas a bann seki nou apel bann Ghassanid, deza bann la ti boukou. Mintnan, letan finn gagn sa azout lor la, savedir la, ena bann sahaba ki'nn kaptire. Li ena fer enn tipe lozik. Donk la ki'nn arive, bannla ki zot finn fer, bannla finn fer enn shura, setadir seki nou fer, fer enn military council, savedir konsey militer. Ki pou fer? On va dir enn shura. Ki pou fer aster la? Donk, nou ena enn parti bann dimoun, sa bann sahaba ki dir koumsa, nou atann, nou avoy enn dimoun, nou avoy enn mesaze, enn messenger a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dir li ki sitiasion ete, nou get enn kout ki instriksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li donn nou, si dir nou al lager, nou al lager, si dir nou koumsa retourne, nou retourne. Donk, enn lot zot ki finn dir, zot dir, enn lot zot dir koumsa, nou finn vini, nou finn rantre, nou finn fini montre bannla, savedir, dan enn fason nou kapav retourne. Mintnan, Zaid, sa limem, amir larme, seki li dir so desizion final, li pa'nn pran desizion par li. Li demann Abdullah ibn Abi Rawaha. Li dir, "O Abdullah ibn Abi Rawaha, be twa, ki to dir?" Donk, li dir, "O bann dimoun, seki zot finn vinn fer la, savedir seki nou apel jihad, se samem zot pe per aster?" Li poz zot enn kestion, savedir, li fer li dan form poem, savedir pou fason, on va dir pou rele sa seki nou apel fighting spirit, remotiv bannla, remet seki nou apel determinasion, antouziasm, motivasion dan zot. Parski, on va dir, kouma nou dir, dan enn fason, bannla inn feb. E nou trouv taler, kan, on va dir, zot pou trouv larme la, zot trouv larme la komansman, zot pa trouv larme la so lafin. Savedir, ale ziska lorizon, dimoun, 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 dimoun avek zarm, ek pran depi les ziska lwes, kouma dan enn fason, sa sirfas, sa terin kot zot finn vini, zot lager la, bannla zot kouver sa terin la net. Imazine, bannla zot ena pou al lager kont sa la. Donk, li finn fer sa, li finn motiv bannla. E li finn dir bannla koumsa, imazine ki Allah subhanahu wa ta'ala finn propoz zot de viktwar. De viktwar, savedir swa zot fer viktwar lor adverser, oubien swa zot mor shahada, zot pou gagn paradi. Swa zot mor, zot fer shahada, zot pou gagn paradi. Inshallah, nou terminn par la mem. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Semenn prosenn, inshallah, nou pou rant dan lager la e nou pou get enn tipe bann leson ki ena pou tire. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa